Chini Tripura hasteni Busu festival o phai bahai wng tongkha? Tripura Chubalai Buthup bai takjaknai Tripura rajyoni je Busu festival ni phai ang khubai gamjakha. Emtwi program bai ang kuno din jog rijaya, kintu Bangladesh ni Tripura Kalyan Songsod ni pokho theke ang oro ma phaikha. Jara ano ringkhoka, boni bai bo ang kwbang kwbang hambai rwgo. Ebong e Busu chwrwngni bagwi hamjakmung khairokmung twi phaithok, agami bosor aro naithok wng thokthok, o kamona khlaio ang. Hambai sir. Tripura hago Busu festival phai barai ma tongkha da? I Boisu festival phai ang asole nijeno onek gam nangjak dong. I jatani je culture, i jatani je hamjakma, i jatani je sanskriti onek gam. Ang ijang phaioi onek khusi ebong onek gam nangjakha. Nwng Bangla ni khe bo jaga ni? Ang Bangla ni Khagrachari, Khagrapur ni. Hambai, hambai, hambai. Khulumkha sir. हमारे त्रिपुरा ट्राइब के इस बुइशु फेस्टिवल में आके आपको कैसा लगा, इस बारे में थोड़ा बताइए। यहाँ आके बहुत संतुष्ट प्राप्त हुआ और ये बुइशु फेस्टिवल आगे भी होना चाहिए और यहाँ जो संप्रीति, एकता देखकर मुझे बहुत आनंद आए हैं। इसलिए हमारा नेक्स्ट जनरेशन ये बुइशु फेस्टिवल और सदा उद्यापन करेगा, ये मेरी आशा है। और सर, बोडो और त्रिपुरा का मतलब क्या सिमिलरिटी दिखी, मतलब इस फेस्टिवल में आके? स्पीच में भी यही रखा, 80% वर्ड्स लैंग्वेज। हमारा लैंग्वेज सिमिलरिटीज है और ये हमारा खाद्य, ये हमारा जो traditional dress dress वगैरह। और ये जो चलन पुरन, यह भी हमारा बहुत सिमिलरिटीज है। Language, literature development करने के लिए हमारा ये आशा है। हमारा त्रिपुरी और ये बोडोस मिली जुली करके हमको आगे बढ़ाना होगा। यहाँ पे जो बुइशु फेस्टिवल हो रहा है, तो बोडो लोगों के लिए ऐसा क्या फेस्टिवल होता है? हमारा बुइशु फेस्टिवल बैसागु बोलते हैं। ये बैसागु कल से शुरू होगा। ये संक्रांति, आज संक्रांति है, कल से शुरू होगा और ये हमारा ओपन फील्ड में बैसागु डांस, बैसागु सॉन्ग्स, ये इसका कंपटीशन होता है। और हमारे ग्राम, हमारे शहर, नगर, यहाँ सब मिलकर ये बैसागु फेस्टिवल उद्यापन करते हैं। Hambai sir, हमें अपना समय देने के लिए और हमारे फेस्टिवल में आने के लिए। हाँ, sabaikor thabai, khulumkha. Hambai. Ani bumung kha Rammoni Tripura. Ang Assamni Hailakandi district ni, je Assam ni Hailakandi district ni je Tripura Student Association songothonni sobhapoti. Hwnkhe chini Buisu festival o phai puila le barai nangjakha? Ang to proti bosor phai tongo, prai 3-4 bosor dhore. Imo je tinini je imo 2 din onusthan to prothom bar nai jaga phaio. Belai no tongthok khe ma tongkha. Je phai onek miyabo onek borok malaikha, tini bo malaikha. Je tini program onek narwai Bangladesh ni, Bodoland ni onek narwai rok phai sokphaijak. Aithani bagwi imo program khub gam khe ma tongkha. Agami aro state level program aro gam wngnai hinma chongo. Hwnkhe nongni Assam o khe bokote hai khe rok palaijak Buisu rok no? Chini Assam o to mane jehetu jonosongkha dik dige to borok kom, kom phapo, chini je sanskriti no larwnani bagwi chini songothonni bisingtwi chwng ekta para para go chwng gramo bhittik jebhabe noiro state level hisabe khaio, chwng eta aro chwng Assam o gramo bhittik hisabe chwng proti bosoro chwng choto khato hisabe onusthan larwgo chwng. Hwnkhe oro nwng je samani jaga Hailakandi de? Hailakandi. Hailakandi. Oro Tripura rok bwswk rok tongna? Hailakandi o tini Tripura rok prai 10,000 tini population tei tongo.